Kiel organizi eventon? Hodiaŭ ni donos al vi kelkajn sugestojn pri kiel organizi konferencon. Ni havis la eblecon organizi panelan diskuton tie ĉi en Torino, kaj ni volas kunhavigi kun vi kion ni lernis. La unua paŝo estas elekti la temon kaj la nomon de la konferenco. La temo estos la direkto de via evento, do estas grave elekti ĝin komence. La temo dependas ankaŭ de la celgrupo de la evento. Ni volis organizi konferencon pri lingva diverseco kaj justeco en la universitato. Kion vi ŝatus, ke via publiko gajnu el via evento? Povas esti gajni novajn valorajn informojn, interagi kaj debati pri gravaj temoj. Povas esti ankaŭ amuziĝi kaj interkonatiĝi. Kiu estas via celgrupo? La enhavoj de via konferenco devas esti gravaj por via publiko. Memoru, ke ankaŭ la loko, la dato de la evento kaj la komunikilojn, kiun vi uzas, devas esti taŭgaj por via celgrupo. Kiam oni organizas eventon, necesas havi teamon. Oni devas distribui la taskojn, kaj estas grave, ke ĉiu teamano faru sian propran taskon. Estas grave helpi unu la alian resti motivita kaj entuziasma. Kiom da mono vi povas elspezi por via evento? Vi devas pritaksi vian buĝeton, kompreneble. Kiom vi povos kaj volos elspezi por la reklamado, por la luado, por la teknikaĵoj, kaj eventuale vi devas pritaksi, ĉu serĉi sponsorojn por havi pli da elspezebla mono. Estas vere grave trovi taŭgan lokon, kie okazigi la eventon. Unue, la loko devas esti taŭga por la tipo, la grandeco kaj la ĝenerala koncepto de via evento. Laŭeble, la loko devus esti facile atingebla. Kompreneble, la elekto de la loko dependas ankaŭ de via buĝeto. Kiam vi elektas la daton, vi devas eviti festotagojn kaj semajnfinojn. Kutime, la plej bonaj tagoj por okazigi konferencon estas ĵaŭdo aŭ vendredo. Vi devas decidi, kiujn prelegantojn gastigi ĉe vi. Vi devas kompreneble elekti taŭgajn homojn, kiuj havas sperton pri la temo. Vi devas demandi al ili, kiujn bezonojn ili havas, kaj minimume doni al ili repago de la vojaĝkostoj. Ĉu vi devas provizi loĝadon por la prelegantoj? Kiam ni invitis niajn gastojn, kelkaj homoj malakceptis pro manko de tempo, sed aliaj akceptis tuj. Sukcesa konferenco bezonas bonan reklamadon. Vi povas printi afiŝojn kaj flugfoliojn kaj distribui ilin en strategiaj lokoj. Starigu eventon en Facebook kaj invitu viajn amikojn. Petu la gastojn diskonigi la eventon en iliaj sociaj retejoj. Estu atenta kaj ne forgesu pripensi la teknikaĵojn. Pripensu, ĉu vi bezonos mikrofonojn, projekcilon, ĉu vi bezonos elektron, ĉu vi devas lui ion, ekzemple la lumojn. Kiam vi pretigas la lokon, aranĝu la sidlokojn en taŭga maniero por la evento. Vi devas elekti la sinsekvon de la programeroj kaj vi devas pritaksi, kiu estas la plej taŭga daŭro de la prelegoj. Laŭeble, la konferenco devus komenciĝi per la prelego de la plej fama kaj influa gasto. En nia evento la unua preleganto estis profesoro Gianluigi Beccaria, unu el la plej famaj italaj lingvistoj. Se vi planas havi diskuton kun la publiko, estus bone havi debatestron, kiu helpu konduki ĝin. Estus bone havi fotiston, kiu dokumentu la eventon. Se vi povas, filmu kaj publikigu la prelegojn en la interreto. Estis utile kaj interese havi la eblecon organizi tiun ĉi eventon. Organizi eventon estas ankaŭ konstrua agado, kaj estas bone por lerni kunlabori kun aliaj homoj. La nuntempa mondo estas rapide ŝanĝiĝanta. Por ni junuloj estas tre grave evoluigi niajn kapablojn. Estas ĉiam bone labori por komuna celo kaj doni ion pozitivan kaj valoran al aliaj homoj.